Le drame qui a touché Patrick Chenet en 2006 demeure gravé dans sa mémoire et a laissé une cicatrice indélébile. En effet, le 13 octobre de cette année-là, le fils de l'acteur, Ferdinand Chenet, âgé de seulement 20 ans, perdait la vie dans un accident de la route. Le jeune homme était alors passager dans un véhicule dont le conducteur, en état d'ébriété, roulait à contresens sur le périphérique. Profondément affecté par cette tragédie, Patrick Chenet avait décidé de consacrer un livre à son fils, fruit de sa relation avec Coralie Seyrig, et de fonder l'association Ferdinand, qui œuvre pour la prévention des dangers de l'alcool au volant. Plus de 16 années ont passé depuis l'accident tragique qui a coûté la vie à Ferdinand, mais Patrick Chenet continue de souffrir de cette perte irréparable. Invité le jeudi 9 février dans l'émission Chez Jordan pour présenter son livre Lettre d'excuses, l'acteur est revenu sur ce moment douloureux de sa vie. Il a exprimé son avis en ces termes: tout ce qui permet de rester actif, de se maintenir en mouvement, de se plonger dans une activité plutôt que de sombrer dans l'inertie est bénéfique. Patrick Chenet a déclaré qu'il avait éprouvé des difficultés à pardonner l'individu responsable de la mort de son fils lors du procès. Il a confié: quand je l'ai croisé au bureau du juge d'instruction, au procès. Il a essayé de venir vers moi, mais j'étais très distant et fermé. La vie est ainsi faite. Pardonner. Il n'avait pas l'intention de faire du mal. Il avait trop bu et conduisait. Même après plus de 16 ans, Patrick Chenet ne parvient pas à oublier son fils Ferdinand. Pour faire face à sa perte, il a instauré plusieurs rituels au fil des ans. Ainsi, chaque dimanche et chaque 13 du mois, il se rend sur la tombe de son fils. De plus, à l'occasion des fêtes spéciales comme Noël, Pâques ou le 1er mai, il lui apporte des cadeaux tels qu'un sapin, un œuf ou du muguet. Ces gestes symboliques illustrent le fait que le comédien de 76 ans n'a jamais cessé de penser à son fils et de commémorer sa mémoire.